sportdáttur með ykkur hérna á þessu mánudagskvöldi og já, það 24. ágúst fyrir þá sem eru að hlusta hér kannski á þetta viðtal eftir á en ég komið á línuna núna Árna Stein Steinþórsson handbolta leikmann, hann komið til Danmörku spilað með Haukum síðustu leiktíð og varð Íslandsmeistari með þeim og já, komdu blessa á sællöðingi Sællu blessa þér Hvernig hefur það í Dana veldi? Herðu, þetta bara afskaplega ljútt Já Mjög afslappað hérna og svona, þannig að ég kvart ekki Er þetta bara svona eins og að vera bara heima í sveitin í Ógjusúlum? Nei, ég segi það nú ekki Nei Það ég efnast ekki tófið það, þetta svona mestu bara við kannski Þúlega fínt að vera hérna Já, þú spilar, sem þetta liði sem þú ert að fara að spila með heitir, hvað, Sönder Jyske? Já, Sönder Jyske Já Og, þannig, og þetta mjög suðalega, sem þú ert eða næstum bara í Þýskalandi þegar ekki? Herra, jú, þetta hérna, það tekur 30 mínútur að keyra til Flensburg Þannig að ég bara alveg á mörkunum Já. Það á að vera glöftur að kíkja yfir Ég veitur allan á leik og svona Hvernig svona tímabilið, það ekki að hefjast hjá okkur núna brálega? Jú, við hérna, eigum fyrsta leik næsta sunda Það eigum útileika mútið Nordsjöland í Köpen Já Þannig að það bara spennandi Ertu búin að heyri ykkur Íslendingum sem að spila hann úti í Danmörku? Já, ég náttúrulega hef spilað með þeim flestum og ég alveg í svona sambandi við á öðru hverju aðalega gegnum netmjöluna, snartjátturuna Já, þetta náttúrulega hjálpar þessi nútímatækni þarna? Jú, hún gerði það, það verður líka að kíkja heimsókn Já. Í tækifæri, smargir sem að búa hérna einhverjir höfðingjar svona búin að heimsækja þig frá þú fluttir út? Það hefur verið eitthvað að minna því en það er með mig að vita það að það er alltaf opið þú sem er Já. Allir velkomni sko Hvernig er svona hefur þú fundið svona fyrstu dagarnir þarna í danska boltanum svona með æfingar þetta eða ekki svolítið svona strangara program heldur en á Íslandi? Jú, þetta náttúrulega að ræfta aðeins meira og er hlaup og töluvert meira hérna heldur en heim á Íslandi og þetta alltaf bara auðvist næsta level fyrir ofan dildina heima myndi ég segja Já. Bara alveg rökrið framhald að því Já. Nú náttúrulega Sunnlendingur sem búin að vera þarna Guðmundur Árni, hann náttúrulega búin að vera að þælast þarna áður, þannig að þú væntalega ekki aðeins svona leita til hans hvernig það að vera þarna úti Jú, ég og Guðmundur erum mjög vinnur og ég hef aðeins talað við hann og hann náttúrulega búin að búa þetta í hvað hann að byrja fyrir 50 ári sér til það hann bara að vera innfættir og þekkir þetta út og inn Já. Það gott að geta að tala við hann þegar maður þarf ykkur að Og nú ert þú þekki á fullu að reyna að læra dönskuna? Jú, það hérna ég fæ kennara eða ég hitti kennara tvisverju viku og fer svona yfir grunnatriðin en svo hérna verður maður bara að henda sér í djúpulegin og reyna að bulla sig út úr aðstæðum sko Já, Danin er svolítið erfiður og hann náttúrulega er ekkit auðvildast kannski að skilja hann og geta að tala hann Nei, það er líka rosalega misjönd eftir bara eftir fólki hvernig er hversu hratt er að tala og hversu auðvild er að skilja Svo er víst tungumáli hérna eitthvað aðeins öðru í seldurinn bara þessi hefðbundna danska Já. Hérna alveg svona sunnulega sko En hafðið þú eitthvað tíma með þú varst úti að fylgjast með U19-landsliðinu? Jó, ég hafði náttúrulega bara allan tíminni heiminum til þess Já Ég hafði bara fylgdist vel með þeim á netinu Já, og hvernig fannst þeir svona? Það var frábælega Þeir eru bara, það var bara greinilegt alveg frá fyrstu bara fyrsta leik hvað þeir voru svona hvað þið segja samtvinnaðir eða mikið lið Það var svona rosalega rútinaræðir og fannst þeir hafa það fram í flest liðin hana Já Sá mér þess að hann að undurnáttu leikinn á móti slóinu og þeir áttu að vinna Já Bara óhefnir að tapa því Og já, núna helgina þá fór fram Ragnarsmótið og þá var hann máuð þinn hann var valinn besti leikmann Varst þú eitthvað að láta þjálfan hann áður hún fórst út? Nei, þetta hljómar hann var svo algjú klíkan að frændinni voru valinn besti leikmann og besti sóknarmaður En hérna, hann stundi sér alltaf vel og ég fyrir að trúa að haukarnir eftir að stundi sér vel í veitur. Já, já.
En já, þú náttúrulega veist ekki, þú getur ekki séð til Selfossliðsins en þú veist svona, hefur séð kannski hvaða hópur hann skipaður og heldur að það sé ekki bara bjart framundan hjá uppeldisfélaginu þínu? Jú, ég líka alltaf svona aðeins með hann að reyna frétta af selfisíkunum og ég svona miður það sem ég heyrt að þeir eru ítla bara ágætlega út og þetta rosalega, rosalega unglið og hérna það hafa verið rosalega sterkir yngri flokkar að það gengum tíðina það vonandi að það sé bara að fara að skila sér langs núna Já, og svo eru Já, svo eru ykkur frændu þínir eldri sem eru að konir í þetta þarna einu úr flóarhefnu líka þannig rúnar á langstöðum, sá ég Já, já, hann náttúrulega búin að tróa sér inn í þetta Já Ég veit ekki alveg hvað sem ég hjálpir í honum Nei Nei, svona hann Jú, já, það bara fínt fyrir að það hafa einhverja sem eru hérna aðeins í eldri kandinum og hann sé nú kannski ekki gammal en þá þurfa hann einhverja smá reynslu að það líka já. Hjálpar til og Rúna getur alveg styrkt þá var það lega, sérstaklega En þá aðeins að félaginu þínu Sönnir Jóske, þetta hvernig félag þetta? Þetta meðlega sterkustu þarna í Danmörku? Þetta svona ég myndi segja, hann bóttanlega verið svona miðlungs í dildinni Það eru svona fjö og fimm lið sem eru ábærandi sterkustu þarna í Danmörku og eiga það búin mesta móða en svo þetta voðalega þéttur pakki þar fyrir neðan og það svona við getum alveg lent frá sjötta upp í öllu þessætti það getur alveg það fer svolítið eftir bara hvernig leikinni fara gegn liðanum sem eru í það munu vera á því svæði sko. En hvað hefur þú svona fundið að gera svona milli æfinga, ertu búin að skoða þið bara með það? Já, ég er svona ennþá að koma fyrir þetta Þannig að maður bara að kíkja eitthvað út og taka þér öllum bæðin og bara kaffa úr og kíkja ströndin og eitthvað svona núna Þannig að maður verið nú að finna sér eitthvað áhugamáli veitur En þú hefur allan að tíma núna til þess að svona horfa á handbolta svona á milli og náttúrulega enska boltan, nærði eitthvað að fylgjast með honum? Já, ég hef fylgjast með þessu öllu, maður orðin algjör sportgúru hérna og þeir eru með Þeir hérna, sýnir þetta allt hérna, þannig að það bara flott. Og hefurðu eitthvað kíkt á völlin hérna í Danmörku? Nei, en ég hérna búin að, ég að reyna að sjá hvenær sönnjúskir nefnilega með fótboltalið líka. Ég held ég verði nú að kíkja völlin þegar að gummi í tóta mætir hérna til Suður Jótland, sko, þannig að það allan á stefnarskroni. Já, þið verið hérna tveir sunnlendingar hérna, rétt hjá hvort öðrum? Já, já Það nú að kíkja ef það mögulega að sjá strangin spila, sko. En svona rétt í lokin, það náttúrulega, nú fyrsti leikurinn ykkar á sunnudaginn og svona hópurinn ykkar, hann ekki bara nokkuð góður? Ertu í samkeppni við aðra leikmenn stöðu? Já, ég myndi segja að þetta væri svona mjög breiður hópur. Það kannski ekki enga stjórnir í liðin, en rosalega, við erum með tvo svipaða leikmenn í flestu stöðum Það kannski verður vonandi okkar styrkur í vetur að geta að rúla svolítið á liðinu og keyrt hátt tempo En jú, það er annar góð leikmenn í minnstu og það bara gott að fá samkeppni að mennur helbrið Svona rétt í lokinu þá verður þarna náttúrulega að þið vorst nú alveg upp í sveita það náttúrulega réttir framöndan verður ekki algjörum frákvörum frá því? Jú, ég reyndar veit ekki alveg hvernig ég fór hérst í réttis Það bara búið að vera vandamál síðan að boltinn tók alveg yfir Það við höfum verið síðust ára sem bilaði í Evrópakeppninni á svipum tíma En ég hef alltaf mistað réttanum núna síðustu 2-3 ár Og þetta alveg ríkalegt, alveg frá kosninginu hófust í sko. Þannig að þú tekur þetta bara inn á völlin og nota smala brjálaði Já, ég verð að gera eitthvað, reyna að nota sorku í eitthvað annað en Einmitt, Árni Steinn, þakka kærlega fyrir að gefa okkur tíma og hérna svona áður en ég sleppir þá verði ég að spyrja þér svona út í þína menn í enska boltanum það var það ekki mannstur nætið að með minni síðast í spjallaði við Jú, það er ekki breyst Nei, og hvernig svona lístir á tímabili hjá þeim? Þetta verður bara ég bara veit ekki ég veist hann algjör sjósku bungur þessi þjálfari
þeir verða nú að fara að skora ykkur mörg þetta á að vera eitthvað en ég, ég veit ekki jú, þetta verður rullan að betra inn í fyrir held ég Árni Steinþórsson, það að kella fyrir að gefa okkur tíma og gangi ég vel úti og já, vonandi við náum vonandi að fylgjast ná betur með þér að leiktíðinni, gangi ég vel Takk fyrir það Bestu þakir, bestu Já, fara ekki landlustu góður, við höldum áfram hérna í sportinu eftir smástundu staðan í leikjum kvöldsins, það enski bolti nóna í gangi Það Arsenal og Liverpool sem eigast við og staðan þar núna 0-0 þegar 7 mínútur eftir að þeim leik Nú í Pepsil Karla, þar Stjarnan og Blikar sem eigast við og þar líka staðan 0-0 Markaðin í kjallaranum hjá okkur allan ágúst, enn meiri afsláttur